haike bubagra tabo kabangma Bharatni je Ministry of Department koto tomare amrok bai kok salai tonglayo haike ani khena bubagra tini fungo post reka kaisa bini Facebook o bo malaikha Ministry of Skill Development and Entrepreneurship tai IT Hospitality Handicraft akoro bai malaye koklam salaikya bubagra saka jeng kaham ke naino je agreement ni manthairo yo chongno renai yo chongno samung opportunity tebo marnai je bini kongni mote sanan thak ke bubagra songtabo central government nok bai kok salailai tonglayo je central government bai ko sign claimani je agreement sign claimani amono implement khainani bagai bubagra try khlai tongo kubangma je department tongmani amorok bai kok salai tonglayo tai bubagra ni logiwo service ke tobo tongo haike kobu kok sanan thak ke tabung nor jotono saimamanya je Tripura ni youth rok haike Tiprasa pan hun saimano Tiprasa no bag bangkugo jobless bekar bangkugo kuno kaisa pana khanyani opportunities maya haike kuno kaisa sik dofaro kuju saka kanani hingake youth rongno kwbangma samungni opportunities marnai tola kalai tongke domsaimo honai samungni thakplaya available ngi tongnani nangnai haike khaimang ka obviously am joto borongno saimono dofa haino kuju saka kanai amono bubagrabo hai khlainani bagui chini Tiprasa rongno try khai tongo jekono nang phano kribusa chini ama babu song samung tangi chawo chungno porirma bo samung tangi nyo rang manai poriru warang bai haike nogo bekar klai tongma sai kuno kaisa sik job phana mangkha hayake bubagra songni chai tongmung bai opportunity kwbangma mani thaka kai chini Tiprasa ro obuma buhasong kosto ka chari tonmani samung klai tongmani tekisa krini tekisa high level o kawai manu haike bubagra songbo samung khlai no tongo amono tuyi buihai sak ni bagi wansungna hingka kai chup ngi tong hom tabo kun phana Tiprasa ni bagi amtike yangwaisa hamui tongla khamung haike amono Tiprasa rongni to taikpuno samung kre haike na singi tongna nisimi to mahanmale tamuni joro job ni vacancy to wasu phayo phayalen semia haipano 100-150 jon tlangna ni jagao se 20000 30000 apply khlai tongkhake amo saboni kopala klainyo am bagino tebo opportunities tongna nango chini Tiprasa rongni tebo hamkrai khlaini ni hingake khulumka amsungno tinin video noro video no sajak like khlai di te comment khlai sadi nongni bukhani kok te channel no subscribe khlai klang tangdi hambai।